Naaiv gaax se naaiv njiec ga'mbangh deix nyei loh. Se daaih ong zuov, lunx yaac lunx. Ih hnoi yungh yaac mv daaih nyanc ndiangx-sueiv aqv. Baeng maah. Se ndui gorx taux haaix jauv nzengc nyei loh. Naaiv yie mbuo deic-bung naaiv daaih, yie mbuo deic-bung mv maaih nzuqc ngau, mv maaih bouv. Yie mbuo naaiv Janx-Meigaa deic-bung. Maaih nzuqc maaih bouv zuqc nongc naaiv hnangv oc. Yie mbuo naaiv Janx-Meigaa deic-bung. Hnangv mbuo deic-bung. Yie mbuo naaiv deic-bung mv maaih mbuo nyei limh wuov nzuqc ngau. Mv maaih, maaih bouv nyei mv baac mv haih longc bouv. Bouv hniev haic mv longc. Bouv nongc guenx nyei mv baac mv haih longc aqv. Zanc la'kuqv nyanc hnangv nor longc fai. Mv baac bouv yaac mv benx hngaqv wuov ba'laqc, naaiv wuov hlauv ba'laqc maac haic wuov. Zuqc nongc wuov njoux gaatv hnangv. Maiv duqv hnangv naaic mbuonc. Zuangx naaic zuangx. Naaiv deic-bung oix longc hlauv yaac zuqc zuangx. Zuqc zuangx, zuqc pietv wuom. Mv pietv wuom yaac mv haih benx. Jorm nyei ziangh hoc yaac faauv nzengc, nqaai nzengc. Daaih zuqc mbong zaangc mv maaih lorqc, daaih mienh zuangx. Haaix daaih jiem duqv zuangx nor yaac daaih duqv deix daaih mangc hnangv. Mbuo deic-bung gaeqv hlauv naaic mingh huaav lomc gaeqv. Naaiv deic-bung naaiv gaeqv hlauv zuqc ga'naaiv biauv-nqaang, biauv-hlen, biauv-ndiev gaeqv hnangv. Deic-bung hlauv hnangv yie gorngv nor, naaiv zuqc fiou fiou nzengc, ninh deix nyanc cingx daaih benx longc. Meih zuqc fiou njang nzengc, mienh maiv duqv liouh hnangv naaic. Ninh guaix fiou deix daaih liouh, liouh longc. Naaiv hlauv zuqc bungx jienv wuom oc naaiv. Naaiv bungx jienv wuom, bungx jienv wuom mbung mbung. Naaiv yie bungx jienv wuom, bungx jienv wuom mbung mbung nyei. Hlauv naaiv zuqc bungx wuom. Yie zoux norm liuh, wuov, zoux duqv dien daaih, hitv naaic. Dangh yie, mienh mangc, da'nqaang jiex daaih liuz, lorz nyei wuov, lorz nyei wuov, ndorqc ndiangx, ndorqc ndau, ndorqc wuov yuonh nyei ga'naaiv. Mv baac hnangv gaax maaih bung aiv dien, yie mingh lorz ga'naaiv. Mv nzunc aqv. Ninh aqv. Ding oc. Ding mv baac nongc gauh zuqc. Nongc gauh zuqc. Wuov nor yie maengx wuov, mbuo i diuh hlauv qangx. I diuh hlauv qangx. Naaiv mangc oc, meih bungx norm youz. Mv zorqv norm ga'naaiv, mv benx ding oc. Zoux naaiv, zoux naaiv orn hnyouv biauv, mienh muoz-doic. Zoux naaiv orn hnyouv biauv bun mienh camv dauh daaih orn hnyouv oc. Ding bieqc gu'nyuoz mingh. Se hnangv naaiv nor. Orn hnyouv biauv naaiv. Haaix dauh mv maaih orn-fiem nor, daaih nziaauc naaiv oc. Orn hnyouv biauv, mienh muoz-doic. Orn hnyouv orn-fiem biauv. Mbuo zoux ziangx bung, mbuo zuqc zoux bung ga'hlen liuz cingx daaih haih fih ndongc. Naaiv zoux orn hnyouv biauv mbuo zuqc zoux fih ndongc nyei, cingx daaih orn duqv hnyouv. Baengh nyei wuov, zuqc zoux yuonh nyei. Aengx mangc niuv bung naaiv. Naaiv mbuo heuc, yie mbuo cing-siouv. Cing-siouv, cing-siouv, mv zeiz cing-suiv oc. Cing-siouv, cing, caengx siouv aqv, mv zeiz zien aqv. Caengx siouv. Caengx siouv oc, mv zeiz cing-siouv oc. Caengx siouv. Ninh caengx ni, ninh caengx siouv ni. O, caengx siouv. Wuov caengx siouv. Ok. Laengz zingh oc mienh muoz. Haaix diuh mbuo mingh mangc gaax haaix dangh yie mbuo aengx zoux haaix nyungc. Ih zanc buangh meih mbuo nzengc jiex mbuo naaiv ndaangc dangh maanc buangh. Mv nzunc hnoi hietv naaiv caengx siouv loh. Hietv ziangx loh mienh muoz-doic aqv. Mangc gaax, buatc haaix nor. Caengx siouv. Mv bung, maaih mv bung zeiv. Niuv mv bung naaiv. Wuov deix dingh dorn yie wuov jangx wuov. Nzengc aqv. Mv nzengc domh ding hnangv. Mbuo maaih dingh ndaauv taux dingh nangv. Naaiv. Daauh horngh ding, maaih da'nyeic horngh ding. Naaiv, hietv daaih norm ndaauh. Hietv dangh ga'hlen norm ndaauh. Caengx suiv. Caengx hnangv mv zeiz. Caengx suiv aqv. Caengx siouv. Caengx siouv aqv. Caengx nyei siouv fai norm mienh muoz-doic naaiv. Zien mbuo mienh waac heuc nyei. Hiuv, mienh muoz. Mv zoux jiex biauv. Yie mbuo ding ninh norm ziangx loh mienh muoz-doic. Caengx siouv liuz norm ziangx liuz dangh mangc gaax yie mbuo mingh zoux nyei kangv aqv, aengx zoux haaix nyungc yaac mv hiuv lorqc. Naaiv. Faaux fatv ndiangx haih faaux dengv jienv mba'zorng. Jienv mba'zorng, mba'zorng nquatv nor. Zei zuqc mba'zorng nor mbuo sung buoz-ndoqv nyei oc. Ok, mienh muoz-doic, ih zanc aqv, caengx siouv aqv. Caengx siouv yie mbuo ding ziangx nzengc aqv. Dangh mangc gaax yie mbuo zoux da'nyeic kangv zoux haaix nyungc oc. Maaih i norm nor ninh ganh ziangx nor. Bung nor buonv nyei fai gaengh? Buonv mv zeiz. Naaiv Ziangx loh, mienh muoz-doic, saeng-siouv aac. Yie mbuo ziangx mbuo naaiv dangh caux jienv mbuo mingh mangc gaax mbuo zoux haaix nyungc oc. Dangh mangc gaax mbuo zoux haaix nyungc liuz caux jienv mbuo mingh mangc oc. Deix zoux ziangx norm nqa'haav norm maah. Saeng-siouv nyei jauv zoux ziangx nzengc jiex mbuo naaiv. Yie daaih gaeqv mv zungh geh normh daaih dorh mingh gomv liuh. Gaeqv naaiv deix i zungh, gaeqv dorh mingh gomv nyei liuh zoux ziangx nzoih nzengc, yie gaeqv dorh mingh gomv jienv liuz ziangx loh. Gaeqv nzengc, gaeqv nzengc naaiv gaux gomv lorqc deix i zungh naaiv. Naaiv yaac mv zeiz daau, yaac heuc hnyungv benx nyungc naaiv. Gorn hlo dingc lorqc, torngv duqv laangh gorn lorqc. Dauh gorn deix maaih njimv nyei heuc hnyungv benx naaiv. Ih zanc yie gaeqv duqv normh daaih liuz yie, norm njiec daaih liuz daaih yie gomv nyei liuh. Mienh muoz aac, ih hnoi ndorm nziouv nyei daaih zoux gau liuh, zoux gau jorm haic, dingh dangh liuz aengx daaih zoux, zoux gau hmuangx nzengc aqv. Nzengc hnoi nyei liuh lamh ziangx loh, zoux ziangx liuh nor se naaiv zoux ndeic se mv nangc jorm. Zoux lamh ziangx njang ndorm yie mbenc ga'naaiv daaih gomv jienv liuz duqv. Ziangx oc mienh muoz-doic, dingh mangc gaax buatc yie zoux norm liuh, buatc yaauc nyei fai ndau wuov yaac mv maaih hnyouv zoux lorqc, guaix gaeqv hlauv lo haaix daaih zoux, zoux daaih guaix yiem, mv haih zoux, mv haih zoux guaix zoux daaih mangc nziaauc, mv maaih hnyouv mv lamh zoux hnyouv oc. Zoux norm liuh daaih hitv ga'naaiv bun mienh muoz-doic mangc. Naaiv deic-bung maaih nyungc normh, mangc daaih daaih haih gomv liuh, gomv duqv benx liuh nyei, haih zoux guaix zoux. Nongc hlauv gomv ndau guaax, nongc hlauv zoux qorng, zoux liuh qorng daaih nongc ndau wuov nyungc normh gomv. Zoux yie nor orn fiem, orn hnyouv liuh, orn fiem liuh naaiv zoux duqv a'hnoi nyei hnoi daaih zoux gau liuz mingh, mingh zoux gong, zoux gong nzuonx daaih, liuz ih hnoi daaih zoux hitv. Liuz njang hnoi njang ndorm yie zoux hitv ziangx. Zoux ziangx daaih haaix dauh haiz maaih lamh hnamv nor daaih, daaih naaiv, daaih naaiv nziaauc, daaih yiem naaiv mangc naaiv. Yiem jienv lamh hnamv hnyouv aqv, mbuo maaih njien-youh hnyouv, mbuo maaih baengh orn hnyouv yiem nziaauc. Naaiv baengh orn nyei liuh oc. Heuc orn, ndau wuov baengh orn liuh, baengh yiem naaiv nor mbuo yiem jienv naaiv mv nangc hnamv haaix nyungc lorqc. Mangc haaix nyungc, mangc haaix nyungc, zoux maaih lamh mbienv haaix nyungc, mbienv haaix nyungc nor mbuo mv jangx zuqc haaix nyungc oc. Yie daaih gomv dangh nyei liuh mangc gaax benx mv benx nzaaux hlo haic. Gomv dangh daaih duqv fai. Jorm nyei zoux gau liuh lamh ziangx loh yie. Zoux norm liuh daaih, naaiv gaeqv lai, naaiv nziaauc, zoux daaih, zoux yie ndau mangc nziaauc lo haaix, liuz cuotv mbuox heuc ndau wuov. Jorm nyei nziaauc hlo nyei. Yie zoux nyei liuh, zoux norm liuh daaih nziaauc, wuov, fingx laangh nziaauc zoux lamh ziangx loh. Nduov gomv lamh ziangx. Duqv ziangx nyei loh, maiv liuz, ndongc naaiv hnangv nongx haic aqv. Zoux daaih torngv duqv nzangc lorqc nzunc. Naaiv heuc orn fiem nyei liuh baengh orn biauv. Haaix dauh maaih haaix nyungc hnamv camv nor daaih yiem naaiv nor yiem jienv baengh orn mv lamh hnamv nyungc. Mbuo mangc gaax, se guaix yiem duqv jiex fai naaiv daaih mv maaih hnyouv zoux duqv hnangv naaiv hnangv. Mienh muoz-doic, ih ndorm aengx daaih taux mangc ndeic ga'naaiv. Yie mbuo jun liuz miev duqv camv hnoi deix aqv liuz, maaih deix jun liuz siex haic loh, jun liuz aengx da'nqaang daaih mangc buatc siex gau, zuangx nduov, lai, zuangx cong, zuangx ba'datc, zuangx guaa, mv deix bung mv deix guaa. Ndau wuov buatc normh muonc nyei siv song songv deix naaic, ndau wuov ninh mbuo heuc cing-buonc mbiaec nor, Janx-Gaav heuc asparagus nor. Deix, ndau wuov ga'maeqc yaac maaih, zuangx daaih mangc haaix nziaauc. Ndau wuov janx-biauv lai yaac maaih longx gorx, maaih deix mienh muoz-doic yiem go daaih yaac gaeqv mv taux bun mbuo nyanc. Zanc naaiv yie mbuo zoux ziangx cingx dangx aqv. Liuz daaih yie mbuo zorqv douz nzauc donv ndau. Biouv ngorc gomv hnangv nor. Mbuo zoux ziangx liuh nyei oc, norm ziouc aqv. Ziangx liuh zoux duqv cingx dangx. Jaax hlo gorqv, zoux jaax buonc. Yie mbuo zoux gau Za'gengh lauh haic, mbuo gorngv ziangx oc, maiv ziangh hoc daaih. Hnoi mbuo taaix ndau oc, ih zanc mbuo zuangx daaih lai nyungc horngh ga'naaiv, ga'maeqc. Cuotv aqv, cuotv nzoih nzengc aqv, ziepc biauv lai yaac maaih longx. Ninh mbuo ih hnoi gaeqv bun mienh camv. Mienh muoz-doic haaix dauh mv nqemh nyanc aqv, ninh mbuo gaeqv liuz mbuo baeng wuov ninh nyei gorn guangc zoqc deix camv haic. Yiem wuov laangh nyei naaiv. Deix maaih i diuh ndiangx jienv naaiv mbuo zoux liuh yiem ndiangx-mbu'ndongx. Jienv liuh liuz mbuo Mbuo zoux ziangx liuh nyei oc naaiv. Duqv norm dorngx mbuo bangc hnyouv jienv duqv norm dingc wuov. Caa wuonv mingh liuz ninh mv mbaang wuov. Mienh zorqv ding bangc hnyouv jienv fai nyatv jienv. Ninh yiem mingh liuz mv bung mv zuqc wuov. Zorqv ding deix nyanc. Bung yietc, bung yietc norm bueix. Bung mingh mingh buonv. Gorngv haaix lorqc naaiv fai hnangv naaic? Lorqc ga'naaiv naaiv, o, cingx mbuo lorqc naaiv ndaangc naaiv. Oix nor mbaih fai oix nor hietv, either way. Gorngv oix nor hietv nor mbuo zuqc hietv diuh naaic liuz nor lorngx. Gorngv oix nor hietv nor mv zuqc aqv, daaih nor hietv mi'aqv. Gapv lorngx guaax jienv nyei, lorngx guaax nyei hnangv aqv. Ga'naaiv haaix ndortv aqv.